Ауыл хужалығында қызу урақ шыры ең бірінші болып Бәкір, Николашкина, Мейнолин, Қызыляр бірлік хужалықларында комбайнар көрлей башлады. Районда барлығы 28 мін гектарда бір түклі культуралар егілі. 10 мінге яқыны бұдай, 5 мінге қора бұдай, қолғанлары орпа, сұлы, бұршақ. Біздің түшіру түркімі Қызыляр хужалығында болып іш барышы білен танышып қайтты. Береді бізді басуны еңлеп бойлап ерген комбайнар қоршы алды. Орпа ұрып жиялар еді. Мүслим Мингнулин Қызыляр хужалығында ұзақ жылдар комбайнер болып қызмет қоям. Урақ үсті жетуіні ол күтіп ала. Алай пока нормально, урожай рет көрме. Сен сол жиып алабысың, не сол? Башқа айлардан шағыштырмаша, шағыштырмаша биыл урожай рет көрме. Орыш, сол қараған бүкін жылшыраке, орышын ауырлақларға ойлап тұрамын. Биыл енді өзіншелігі бар, бұтайылды біз орыш культураларын, орышының жібереді башлайды рек. Бұл енді мұна ол орпа культурасы яровой олдарақ нечісті. Урожай беге бәд. Мұна ма қырда мұна қырақ сеттерлап шығып бара пака. Бүтін қырда бір тегізді бұтын енді кәншіл орта қырақ жерлерді, мағарда матурақ нелерді басуларда бар, басадарларда бар, егілған басуларда бар. Ансы мұна бек ауыр қал болар енді орышылар. Біздің бойы болды, 2 метрға яқын, еғылды қазір. Оларға мынау тегізде жетішмейшек, еғырға да возможность жоқ, убирайтерге да мынау қиын болашағын берем ойға. Дүшәмбіден бүртіклілеріне ұтазы элеваторына тапшыра башлағандар. Жетекші сөзлерінше нендей хақ білен алулары әліге белгілі түгіл. Бұл зор урожай да бізді бек қуандырмай. Урожай сіретінерақ болғанда қыт қақы да бола. Іші де ауқатлық көп болмай бетіне арасқыты кемірек бола мына мына қазір. Көп мұрасқыл шығарып, мұна көп мұжиып, соны 500 баққа жарнаны ұздавайты бітіріге қалайын өзген. Құл яра, бұлған жиып оларға, исен соғына, құл бағодалар әйбәткен әкесін енді. Үндір табағында да үш қойны, мұнда бір сортынан бірсі бүртік күйеген машиналар қойта. Орпаны элеваторға жіберірге әзірлейлер. Ауыл хужалығы идарасы мәлуметі бойынша 10 августқа районда 150 гектарда ұжым орышы, 800 гектарда орпа жиып олынған. 390 тонны ұжым орышы, 2800 тонны орпа соқтырылған. Ғымыми ұңыш орыштан гектарынан 26 центнер болса, орпадан 35 центнер соғыла. Ойгүл Хүсейінова, Ойдар Ғарафеддинов, Баулы телевидениесі.